Let's go, Cleveland! Let's go, guys! Ang ina, ito na yun. Guys, ito na yun, pambili pa putok. Yung race to 10 parlay natin, Cleveland na lang. Meron tayo rin tayo sa kanilang race to 10. At saka match winner. Tira tayo, shot clock, 5 seconds ha. Ibigay nyo na, Cleveland. Pambukawi yan, oh. Ibigay nyo na, ibigay nyo na. Donovan, tira mo na. Merrill. Nice! Good start! 3-0. Ilang araw talo, pare. Nararamdaman ko, eto na yung bawi. Eto na yung bawi, nararamdaman ko na. Sinipat ko talaga maigi yung race to 10 parlay kagabi. Patirahin nyo na lahat. Wag ako si Aquaman. Di, okay na yun, okay na yun. Sige, hindi naman maano sa praetor yan si Aquaman eh. Sablay mo, pangalawa, Aquaman. Turuan mo nga si Gobert mag-praetro. Donovan. Step back. Ah, lakas. Huwag niyo patirahin si KD ah. Naku, naku, si Aquaman ulit. Sablay, sablay. Rebound. Nice one. Bigay. Push, push. Donovan. Peril. Ah, dalawang tres, sayang. Ano ba? Dos muna kaya siguro. Naku. Amen. Naku, ayan na si KD. Ang ina! Sinasabi ko na nga ni. Patirahin nyo na lahat. Wag lang si KD. Si KD na lang gagawa dyan, oh. Dean Wade. Tangina naman Cavaliers to. Bulturok sa tres. Pwede naman kasi mag-dos. Uli. Push. Dos muna. Puro tres yung tira. Yan. Tangina naman. Tumalaksak nga para sa dos. Turnover naman. Wala rin. Patay. Patay. Patay! Rebound. Nice one. Bigay. Doon ba? Sagasaan mo naman kasi. Puro ka stop and pop sa 3. Yan! Yan o! Yan o! 5-4. Pwede naman ganun eh. Pwede naman ganun pare. Woohoo! Depensahan nyo lang. Naku. Naku. Tangina, praetor na naman si Aquaman ah. Aquaman, sablay mo kahit isa lang oh, please. Aquaman! Sablay! Ah! Sablay mo pa pangalawa. Okay. Please. Push. Chill lang. Chill lang. Ulot. You know. You know. Yeah! Richie Divero. Parang Richie Divero, pare. Gumanon. Skin ano, no? Abisa ka talagang kulot ka. One stop na lang kay KD to. GG na to. Tangina, pumito pa. Tangina, baka sumabli si KD sa free throw. Yan talaga, automatic yan. Nabarang si KD. Ay, pangalawa, hindi nasasablay yan. Hindi nasasablay yan. Hindi nasasablay. 7-5, isang tres! Tapusin nyo na ang laban! Tapusin nyo na, Donovan. Kulot again? Tangina mo, bakit may pa-dribble-dribble ka kasi ng ganyan? All. Tangina kasi nag-iisipin mo pa eh. Ang lakas ang tama mo, kulot. Visit, all 7 pa tuloy. Santres na, tapusin nyo na. Darius. Ang layo. Woo! May pambukawi na, guys. May pambukawi na. Meron ng pambiling paputok. Nararamdaman ko na, pare. Match winner na lang. Kaya nyo rin yan ha. Walang senggun yan. Itagos nyo rin pati match winner para pusoy. ISO speed. Mabilis talaga si ISO speed.